Kvikumagnið undir Svartsenginn líklega sömu mörkum og fyrir síðustu eldgos á morgun. Hraun gæti náð að varnargörðum við Grindavík einni klukkustund eftir að gos hefst. 200 ára hlutleysi Svía líkur brátt þar sem Ungverjar samþykktu aðild þeirra að Atlantshafsbandalaginu í dag. Sögulegt fyrir öryggi Svíþjóðar segir forsætisráðherra landsins. 11 palestínumenn sem fengu dvalarleyfi hér á landi á grundvelli fjölskyldusameiningar komu til landsins í dag. Faðir sem flúði Gaza nokkrum dögum eftir fæðingu dóttur sinnar segist þakklátur íslensku þjóðinni. Opna þurfti fjöldahjálparmiðstöð í Súðavík 4 sinnum á 10 dögum í vetur eftir að veginum til Ísafjarðar var lokað. Hýsa þurfti yfir 100 manns í bænum þegar mest var. Hörð átök brutust út milli bænda og lögreglu í Brussel í dag þegar bændur mótmæltu versnandi starfsskilyrðum. Bændurnir kveiktu í dekkjum og lokuðu vegum og lögregla svaraði með því að sprauta á vatni. Komið sæl. Kvika gæti náð þeim þröskuldi á morgun sem talið að þurfi til að koma af stað næsta eldgosi eða kvikuhlaupi að mati vísindamanna á veðurstofunni. Veðurstofan telur auknar líkur á eldgosi á Reykjanesskaga næstu daga. Almannavarnir héldu íbúafund fyrir Grindvíkinga í dag. Skjálftavirkni hefur aukist aðeins helgina og mesta virknin rétt austan við Sýlingafell. Þessi virkni sem að viðum séð núna helgina sambærileg þeirri skjálftavirkni sem sést hefur dagana fyrir eldgos. Sérfræðingar veðurstofunnar telja að 7,6 milljón rúmmetrar af kviku hafi safnast fyrir undir Svartsengi. Fyrir síðustu eldgos hefur kvika brotið sér leið upp á yfirborðið þegar magnið nær 8 til 13 milljón rúmmetrum. Þetta graf sýnir kvikumagnið fyrir eldgosið í desember, janúar og nú síðast í febrúar. Og svo stöðuna í dag. Gerum á ráð fyrir að kvikumagnið nái 8 milljón rúmmetrum á morgun. Niðurstaðan að það eru auknar líkur á eldgosi næstu daga. Og það verður líka að nefna þann möguleika að það getur komið kvikuhlaup án þess að til eldgos komi, en það þó afar ósennilegt. Veðurstofan telur líklegast að gos komi upp milli Stóra Skófells og Hagafells með litlum fyrirvara. Nákvæm staðsetning sprungunar skiptir máli upp á að geta spáð fyrir hraunflæði. Kristín fór yfir nokkrar hugsanlegar sviðsmyndir á fundinum í dag. Ein þeirra miðast við að sprunga opnist vestast í Hagafelli. Og miða við þessi líkun að þá rennur hraun aðalega til suðurs og í átta Grindavík. Hraunmyndi í þessari sviðsmynd þá nær hraunið að varnagörðum við Grindavík á einni klukkustund. Þá ekki hægt að útiloka gos innan við varnargarða fyrir var á því talin 1-5 klukkustundir. Ég þarf ekki að útlista neitt frekar ef hraun kemur upp inn í Grindavík að þá flæðir það náttúrulega bara þar allt. Þannig að þetta sviðsmynd sem að við því miður þurfum að gera ráð fyrir. Veðurstofan uppfærði hættumatskortið í dag. Grindavík með sama lit og á fyrra korti en engu að síður segir veðurstofan að það sé aukin hætta innan þess svæðis vegna mögulegs hraunflæðis. Þá hætta á sprunguhreyfingum og jarðfalli ofan í sprungu eins og áður. Mesta hættan á svæði 3 þar sem talið líklegast að eldgos komi upp. Þá hefur hætta á hraunflæði aukist við Bláa lónið. Nú íbúafundurinn var að klárast og Þórdís Arnljótsdóttir fréttamaður í Laugardalshöll og hefur fylgst með þar í dag. Já, hvað kom fleira fram þarna, Þórdís? Það voru svona kannski fullt af sérfræðingum sem að töluðu og gáfu svona nýjustu stöðu á stöðu fráveitu hvenær á að gera varnargarða. Það voru þessar jákvæðu fréttir að það væri byrjað að varnargörðum austan við bæinn við Þórkötlustaðanes og síðan á að gera vestan við bæinn. En það voru líka hér grindvíkingar og þeir eru ýmsu vanir en áður en ég tala við eitt þeirra þá vil ég nefna þessa furðulegu stöðu sem við erum í sem að Úlfar Lúðvíksson lögreglustjóri gerði hér að umræðuefni að við værum að bíða eftir 7. eldgosinu á innan við 3 árum. Þetta engar venjulegar aðstæður og maður ber virðingu fyrir þeim grindvíkingum sem sita hér og orðnir miklu vanar en maður sjálfur. Þeir eru ekki að fyllast vonleysi, allavega ekki en Stefán Kristjánsson hjá Einhamri. Þú segir að þetta sé hálfgert ómanneskjulegt álag eða áfall fyrir ykkur grindvíkinga þar sem þeir eru að upplifa núna.
Já, já, það það og hérna, ég held að sé engin sem geti sett sig í okkar spor nema þá kannski eldri vestmanningar og fólk á snjóflóðasæðan fyrir austan og vestan. Sko, þú sefur í bænum, þú vinnur hjá Einhamri en þið eru búin að æfa þetta með að koma ykkur út úr bænum? Já, já, ég sef í á Hólavöllunum heima hjá mér, ég hérna, grindjáni og hérna, vinn hjá Einhamri Seafood. Við tókum akkurat rýmingaræfingu í dag og við erum 5 mínútur úr húsi að upp á Nesvegg í bílum. Sko, þetta, þú sagðir áðan hér á fundinum þegar þú talaðir, þá sagðir að það hafi verið kortur í fjölda uppsagnir ef þið hefði ekki fengið að byrja að vinna. Hversu mikilvægt að geta haldið áfram störfum þar fyrir bæinn? Þetta skiptir öllu máli fyrir okkur. Annarkvort afskrifum við Grindavík eða höldum áfram. Og sem betur fer var Grindavík opnuð og við gátum hafi starfsemi. Bátarnir komu inn að landa og við fórum að flagga fisk og hérna, það kom bara þor og þróttur í samfélagið okkar, litla. Takk er innlega fyrir þetta, Stefán. En það eru fleiri sem að er að fylgjast með þessu alla daga. Sko, lögreglustjórinn, hann vill ekki ganga svo langt að segja að banna fólki að gista í Grindavík. Segir að það fólk verði bara að vera á varðbergi. Tekur þú undir með Stefáni að þetta sé gerlegt? Já, ég held að þetta sé mögulegt. Þetta er auðvitað mjög snúin staða og nú sjáum við það að við erum að færast nærunar eins og atburði. Það er ekki líklegt að fólk einhverju bregðist við því að sem sagt, vera ekki þá í bænum á nóttinni. Kerfið okkar er miklu öflugur á daginn og við erum fljótari að bregðast við þá. Þetta getur tekið aðeins lengri tíma þegar kemur á nóttina og ég tek alveg undir orðið Úlfars sem að það sé ekki ráðlegt. Við vorum með jarðskjálft á það með Kleifuvatn sem var við sjáum það líka í aðdraganda síðasta gosa. Það voru jarðskjálftar svona í kring sem að segja okkur það. Það bendir allt í þess að þetta sé að bresta og bara næstu klukkustundum eða dögum, það er auðvitað að segja nákvæmlega til það, en við erum bara stödd þarna og við vitum ekkert nákvæmlega hvar þetta kemur upp og hvað þetta hegða sér, þannig að það þurfa allir að vera viðbúnir. Okkar plön miðast fyrst og fremst að því að tryggja það að sé að halda láma starfsemi bænum, halda bænum gangandi og halda lífi bænum. Ég við trúum því að Grindavík muni byggjast upp aftur og okkar verkefni miðar að því. Takk að fyrir þetta Víðir og það er kannski ágætt að minna á það að það er búið að breyta aðeins með aðvarinir að leið og veðurstofan hringir í almannavarnir og lætur vita að þessi hugsanlega eitthvað að fara að gerast, þá að senda SMS til í alla farsíma. Síðan sendt staðfestingar SMS þegar gosir hafið en allavega aðvörun strax og sírunnar væla klukkan 10 í kvöld í fyrsta skipti í prufu. Takk fyrir þetta, Þórdís Arnljótsdóttir í Laugardalshöllinni. Fylgjumst að sjálfsögðu áfram með þessu. Við viljum að snúa okkur núna að allt öðru. Svíar ganga formlega í Atlantshafsbandalagið á næstu dögum eftir að Ungverjar síðastir aðildarríkja staðfestu aðildarumsókn Svíþjóðar. Forsætisráðherra Svíþjóðar segir þetta tímamót í sögu landsins. A svéd-magyar hadipari együttműködés és Svédország NATO csatlakozása erősíti Magyarország biztonságát. Svíjar sóttu aðild að NATO leið og Finnland í maí 2022. Finnar gengu í bandalagið í júlí í fyrra og hefur engin umsóknum aðild hlotið jafn hratt brautargengi. Tyrkir og Ungverjar voru einu þjóðirnar sem ekki samþykktu aðild Svíja strax. En Tyrkir gerðu það í síðasta mánuði og í dag var komið að Ungverjum. ...97% þingmanna samþykktu aðildina, 6 greiddu atkvæði gegninni. Með þessu verður Svíþjóð 30. og annað aðildarríkið að NATO og þar með eru öll ríkin sem liggja að Eystrasaltinu, að Rússlandi frátöldu, gengin í bandalagið. Þjóðarleiðtogar víða heim hafa fagnað niðurstöðunni og það var líka gert í Svíþjóð. Att ändå få ta lite tid så det har varit olika orsaker det kanske inte hade man kanske hade velat att det skulle gå snabbare så egentligen men jag gillar ju när processen tar lite tid. Det har varit en bra dag för Sverige och svensk säkerhet. Sverige lämnar nu 200 år av neutralitet och alliansfrihet bakom oss. Det är ett stort steg. Det ska vi ta på allvar. Men det är också ett mycket naturligt steg som vi tar. Ljúka þarf nokkrum formsatriðum áður en Svíjar verða formlega aðilar að NATO.
Það tekur nokkra daga, en nákvæm tímasetning liggur ekki fyrir. Ísraels her hefur drepið 3.600 palestínumenn á þeim mánuði sem liðin frá bráðabirðaniðurstöðu Alþjóðadómstólsins að þeir eigi að koma í veg fyrir þjóðarmorð. Fólk á Gaza farið að þjást af hungri og segir mannréttindavaktin Ísraela enn hindra flutning neyðargagnaðungað. Það fari gegn bráðabirðaniðurstöðu Alþjóðadómstólsins í hag fyrir mánuði að tryggja að neyðargögn komist til nauðstatra. Alþjóðadómstóllinn beindi því einnig til Ísraela fyrir mánuði að koma í veg fyrir þjóðarmorð. Samkvæmt heilbrigðisyfirvöldum á Gaza hefur Ísraels her síðan þá drepið 3.600 manns. Frá 7. október hefur herinn drepið 29.782. Þessi maður kom til borgarinnar Khan Yunis í gær í leitað greftrunarstað fyrir 10 ástvini. Þar á meðal voru börn hans, bróðir og bræðrabörn. Það féllu ófá gleðitárin á Keflavíkurflugvelli í dag þegar fjórar palestínskar fjölskyldur sameinuðust eftir langan aðskilnað. Palestínsk kona sem kom til landsins ásamt dóttur sinni segist nú finna fyrir öryggi í fyrsta skipti í lengri tíma. Hassan hafði ekki séð dóttur sína í 8 mánuði frá því hún var nokkura daga gömul. Það voru því langþráðir endurfundir í Leifsstöð. Then I want to thanks the Icelandic, the great Icelandic people, and I want to thanks everyone he donated to help to get my family out of Gaza. I'm so happy and thank you for everything, really thank you. We are now feeling safe. Alls hafa 19 palestínumenn sameinast fjölskyldum sínum hér á landi með milligöngu Solaris á undanförnum vikum. Forseti samtakana furðar sig á því hvers vegna þriggja manna sendinefnd utanríkisráðuneytisins hafa á sama tíma ekki tekist að forða neinum af Gaza þrátt fyrir að vera stödd í Egyptalandi. Ég skil ekki hvers vegna þau ganga ekki í verkefni. Við erum núna ítreka búin að sýna fram á að þetta ekkert mál. Við erum að fara miklu flóknari og erfiðari og dýrari leiðir að þessu verkefni heldur en íslensk stjórnvöld myndu gera. Þannig að ég bara botna ekki í þessu. Bændur í Belgíu lokuðu götum og kveiktu í dekkjum í Brussel í dag til að mótmæla auknum og hamlandi kröfum sem Evrópusambandi setur á þá. Til átaka kom milli þeirra og lögreglu. Bændur hófu aksturinn í Brussel nóttina til að geta lokað helstu leiðum að byggingum Evrópusambandsins strax að morgni og síðan hafið mótmæli sín. Donc on veut la fin des accords de libre-échange et on veut des prix qui couvrent nos coûts de production pour pouvoir vivre de notre métier. Við erum stödd á breiðgötunni Rue de la Loi sem að liggur í gegnum Evrópukörfið og beintnir í bæ. Hérna fyrir aftan mig rúa af dekkjum sem að bændur sturtuðu hérna á götuna snemma í morgun og það búið að kveikja og slökkva í þeim nokkrum sinnum. Mótmælin standa ennþá yfir núna þegar þetta sagt klukkan 2 staðatíma og það búast við að standi fram eftir degi og það hefur nokkuð verið tekist á hér í Evrópuhverfinu og reyndar ennþá. Bændur hafa, já eins og ég segi, kveikt í dekkjum, þeir hafa beitt traktorum til að ryðja í burtu víkirðingum lögreglu og hérna hefur verið talsverður viðbúnaður. Il y a une transition, c'est tout à fait normal, on est prêt à la faire, mais dans le sens agronomique du terme, il n'y aura pas de souci. Mais faire ça juste pour faire plaisir à quelques écolo-bobos dans des bureaux, c'est pas possible. Og tímasetningin heldur engin tilviljun. Í hérna í byggingu ráðherraráðsins rétt fyrir ofan eru landbúnaðarráðherrar aðildarríkjanna að funda einmitt aðgerðir til að draga úr óánægju bænda víða Evrópu. Meðal þess sem landbúnaðarráðherrarnir ætla að ræða eru tillögur Evrópusambandsins að fækka eftirlitsferðum og að minni í bíli verði undanþegin umhverfisreglum að hluta. Evrópusambandið hefur þegar hætt við markmið að draga úr losunum 90% fyrir árið 2040
og að setja reglur minni notkun eiturefna á borðið skordýraeitur. Nous avons formulé un certain nombre de propositions à la Commission, qui soient des propositions de court terme. Il y a besoin de donner des signaux tout de suite aux agriculteurs pour dire que quelque chose change, mais que quelque chose change pas seulement dans le court terme, mais aussi dans le moyen terme et dans le long terme. Karl Sigurbjörnsson, fyrirrendi biskup, var jarðsunginn frá Hallgrímskirkju í dag. Mikið fjölmenni varði útförina. Herra Karl Sigurbjörnsson lést í faðmi fjölskyldu sinnar á gjörgæsludeild Landspítalans 5. febrúar síðastliðin. Útför hans fór fram frá Hallgrímskirkju í dag að viðstöddu fjölmenni, en Karl var prestur í Hallgrímskirkju langt árabil. Séra Sigurður Arnarsson, tengdasonur Karls, jarðsöng, þar sem hann myndist Karls með mikilli hlýju og greindi frá því að Karl hafi sjálfur sagt til hvernig útförin ætti að fara fram. Hann hafi valið sálma, lög og fleira. Séra Þorvaldur Karl Helgason sá ritningalestur og organisti við útförinu var Guðný Einarsdóttir. Frændfólk Karls og eiginkonu hans Kristínar Guðjónsdóttur sá að stórum hluta tónlistarflutning. Þorkell Helgi Sigfússon var einsöngvari og kórinn var kantokk ensemble. Þau sem báru kistu Karls úr kirkju voru einnig frændfólk þeirra, þau Sigurbjörn Einarsson, Sigurbjörn Þorkelsson, Sigurður Atli Jónsson, Símon Guðjónsson, Halla Kjartansdóttir, Guðrún Mist Sigfússdóttir, Guðrún Lilja Sóeka og Sigurbergur Hákonarsson. Hvergi á landinu oftar opnuð fjöldahjálparmiðstöðin í Súðavík. Veginum til Ísafjörðar var síðast lokað aðfaranótt föstudags. Já, við erum stödd í hérna húsi sem við köllum Vallarhúsið. Þetta lendingastaður fyrir þá sem að verða innlyksa hérna í Súðavík þegar Súðavík og hliðin lokast. Alla jafna 20 mínútna akstur frá Súðavík á Ísafjörð. Reglulega þarf þó að loka veginum vegna snjóflóðahættu. Eins og veðurfari búið núna þá fjóra lokanir núna á 10 dögum. Samkvæmt Rauðakrossinum Súðavík sá staður á landinu þar sem oftast þarf að opna fjöldahjálparstöð. Oft þetta nóttin eða sólarhringur. Raunverulegur útkallshópur í svona kannski 5 manns. Ég náttla skólastjóri þannig að ég opna íþróttahúsi eða opna hérna. Síðan ég varamaður Braga í almannavarnanefnd. Svo ertu í björgunarsveitinni. Svo ég í björgunarsveitinni. Anna hefur verið skólastjóri í 26 ár og allan þann tíma sinnt störfum á fjöldahjálparstöðum. Að mörgu að huga. Búa fólk eða sem gera rúmin klár og náttúrulega það bara tepp og kotti sem boðið upp á. Nú síðan það þeir sem eru svangir þá hefur verið að opna búðina og það þarf að kalla mannskap í það. Það eru rúmir 200 kílómetrar til Hólmavíkur og það getur tekið nokkra klukkutíma fyrir alla bíla að skila sér í hús. Oft vegi lokað yfir nótt eða í sólarhring, en lokunin getur varað í nokkra sólarhringa. Atvinnubílstjórar eru öllu vanir og sofa í bílunum, en aðra þarf að hýsa. Fjöldin getur verið frá örfáum og upp í rúmlega 100 manns. Það náttúrulega að vinna daginn eftir, sko. Já, ég minna lífi gengur sem annarkong þá við sem kollu út hérna, sko. Ef skyndileg veikindi eða slys koma upp meðan vegir eru lokaðir, þurfa viðbragðsaðilar að hugsa í lausnum. Þannig að þá þurfum við að njóta krafta björgunarsveita sem eru þá með björgunarbáta til að fara á milli staða. Súðvíkingar hafa lengi beðið eftir jarðgöngum sem myndu leysa vandan. Álftafjarðargöng eru þau 50 í röðinni á jarðganga áætlun vegagerðarinnar en ekki hefur verið ákveðið hvenær ráðist verður í gerð þeirra. Kannski svona okkar einlega óska það sé skoða áðurinn að verða manntjón því að þetta hefur oft sloppið til með einhverjum ótrúlegum hætti. Kannski þetta bara þangað til einhver deyr en það gríðalegt að þurfa að fórna mannslífi til þess. Það bragðast fátt jafnvel og matjurtir úr eigin bakgarði og núna með hækkandi sól fer að vera tímabært að huga að matjurtagarðinum. Hérna inn í litlu garðyrkjustöðinni líður manni eiginlega eins og það sé hásumar. Það aftur á móti ekki raunin. Hérna úti ískalt eins og hávetur og allt á kafi snjó. En það aftur á móti ekki og stemt að fara að huga að matjurtagarðinum fyrir sumarið. Á næstu vikum geta þeir sem vilja rækta upp frá fræi farið að taka fram pottana og vinnuhanskana. Skilyrðin sem fræi þarf til þess að spíra, það hiti, raki og ljós. Nú ef við ætla að framleiða til dæmis 10-15 spergikálplöntur, þá nú vissar að setja svona 20-25 fræi eitthvað svolítið. Við erum ekki spara á það. Svo bara úða maður yfir þetta. En það nauðsynlegt með pottana
að það sé göta, þannig að lekjaði vatn, þannig að maður sé ekki að ofvökva. Og síðan mjög gott að merkja, það alveg nöðsynlegt. Mér finnst bara þægilega að setja örlítinn sand ofan á þetta. Loks svo hægt að líkja eftir raka og hitagróðurhússins með að þekja pottana með glæru, plasti eða gleri. Mælt með að byrjendur byrja að sá í apríl og horfi til plantna sem vel þrífast í íslenskri veðráttu. Það spergikál, grænkál, blómkál, rófur, rauðrófur og allt þetta svona sem við þekkjum. En þó garðurinn krefjist tíma og vinnu gefur hann það margfalt til baka í ánægju og auðvitað bragði. Góða lóðir sem menn hafa, menn er að nýta þær undir grænmetisræktun. Í staðið fyrir að hérna, slá grasið kannski 8-10 sinnum yfir sumarið og þá held ég að ekkert mikið lengur að stúsa við grænmetisgarðin. En það þetta sem gefur þessu gildi. Þú átti þessari plöntu, þú sáðir henni og hún er bara þín og hún bragðast miklu betur. Nú dagskrá, Kastljóssins í kvöldi komin að hreinta hvað Guðrún Sóley Gestsdóttir. Jú, við ætlum að draga upp nærmynd af leikkonunni Eygló Hilmarsdóttur sem leikur í verkinu End Björk of Course. Svo ætlum að rýna djúft ofan í framgang Úkraínustríðsins með samtölum við kennara, blaðamenn, úkraínumenn og rússa. Og síðan ætlum við að ræða ákall langtíma stefnu í áfengis- og vímuvarnamálum við Sigmar Guðmundsson, þingmann Viðreisnar og Valgerði Rúnarsdóttir hjá SÁA. Takk fyrir þetta, Guðrún Sóley Gestsdóttir. Við hins vegar ætlum núna að líta til veðurs. Í kvöld þá gengur lægð austur yfir landið og þá má búast við rigningu í flestum landshlutum. Norðvestan og vestanátt á morgun, víða kaldi eða stinningskaldi, en hvassara austast á landinu fram eftir degi og gular viðvaranir taka þar gildi. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Kvennalandsliði fótbolta staðráðið í því að gera betur í leiknum mikilvæga gegn Serbum á morgun en á föstudag. Sigur skiptir sköpum upp á möguleika á að komast á EM. Kvennalandslið Íslands í handbolta undirbýr sig fyrir leik við Svía í undankeppni EM á miðvikudag. Nokkrar breytingar hafa orðið á liðinu frá HM í desember. Og Jürgen Klopp svífur á bleiku ský eftir sigurinn í ensku deildabikarkeppni í fótbolta í gær. Íþróttir hér eftir fréttir. Og nú ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Kvikumagnið undir Svartsenginna er líklega sömu mörkum og fyrir síðustu eldgos á morgun. Hraun gæti náð að varnargörðum við Grindavík einni klukkustund eftir að gos hefst. 200 ára hlutleysi Svía líkur brátt þar sem Ungverjar samþykktu aðild þeirra að Atlantshafsbandalaginu í dag. Sögulegt fyrir öryggi Svíþjóðar segir forsætisráðherra landsins. 11 Palestínumenn sem fengu dvalarleyfi hér á landi á grundvelli fjölskyldusameiningar komu til landsins í dag. Faðir sem flúði Gaza nokkrum dögum eftir fæðingu dóttur sinnar segist takkláttur íslensku þjóðinni. Opna þurfti fjöldahjálparmiðstöð í Súðavík 4 sinnum á 10 dögum í vetur eftir að veginum til Ísafjarðar var lokað. Hýsa þurfti yfir 100 manns í bænum þegar mest var. Þessum fréttatíma að ljúka og það kom að íþróttum, veðri og svo er að Kastljós. Það eru næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má eins og alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni. Verið sæl.